prihatin India nani aku ni mau ni aku jadi sukses go Pula no media kok tunai no hambai desi bai sing tini telamura YTF block committee ni bakhatri sini Uttar Pulinpur ADC village bi khopjak Duski Bazar model jelo sing tini serang no sisa ji sini mani khatati kolom bapaiman tamni mala sini serang sini pinang sini serang sini future hain bangini sini serang no dagari kisisa subawi sing buskango kahma klai borong boisonok nang namana ne sini bubagrani dagi mumbai sing tino kisisa sini zaman mani suba acha darani sini mongki sarati ani bu mungkai Manoj Debbarma ang Telamura political district YTF ni working president hambai darano acha pole no sunai sar kisa sar borok tini tamni baga aro phaimani te tini tam borok mane ngo nawi phaika abu kisa saikna borok ngai to tabuk sing sai kana reka sini YTF Telamura block ni hoite khopjak sini Uttar Pulinpur ADC village to khopjak tongnai sini Duski Bazar model SB school tini borok pak paika oro khata kolom rok tei mungsu bakha abang joto saiman sulia ang tak paisok ba namun ngai pong aba utung ang bocata kha balai abu balai kaham uduk borok je aba hai reng serengnai pornai rongno coba mung nanggo sing jotone na sahojogita sing khai ba kaisa baiti kaisa sing sahojogita mangkhai ba abo balai kaham ko ngecin nangkung mane na abo ngam bagai nomor na ang paifle hambai ya faro ani rengnok ni bekhakti sar ni sini mongki sarati ani sini mungkai ang oro Duski Bazar model SB school ni khoroksa rengnai coba ang tongo anu mungkai Sapan Kumar Debbarma hambai sar takhok norok tini oro je korum kutum ke phaileka abo tamno nahari phaile mani te saboni dagi mungbai bahai ke phaileka kisa saikna uri Boleh hamba sini media person no sing tini ora YTF Telamura block committee ni je tejulung bai ora Duski Bazar iskola sini bubagrani je dagi mumbai sing ora rong sernai rongna je mantai khata tai kolom tai kijin ke sajanai manai sini rong sernai rongna bakpai mani